Дорообо. Дорооболоруҥ. Хайдах олордугут? Тэбиэтиҥ олоробут. Нэһилиэк этиҥҥэ кыһыны кыстаан билигин уу хаар кэлэрин Этиҥҥэ ааһары үлэлэһэ сылдьабыт. Былырыыҥҥаттан гаас ситимэ тардылла турар. Нэһилиэкпитигэр улахан эмиэ итийии, үөрүү күүтүүлээх уматык буолар. Бу эмиэ хайдыыга биир хардыы. Уонна бу үһүс сыллаахха эмиэ улахан ситиһиибит диэн бу нэһилиэкпитигэр бу здоровый наследка бастакы миэстэ ылбыппыт, уубаппыт. Бу аата туох ЗОЖ-та эһиэхэ? Здоровый наследие диэмити бу туох республиката үлэлии турар программа. Онно бу нэһилиэнньэни спортка хабан нэһилиэк араҥатын бартын спортка хабан диэн ыытарга тренердарбыт туох спорт инструктордар күүскэ үлэлииллэр. Ити ол кинилэр үлэлэрин түмүгэ ити ситиһиилэрэ көстөр. Биэнэлик бүтэн 730 киһи перепиһинэн олорор, оттон дьиҥ баара 600 киһи. Билигин бу тэрилтэлэринэн сылдьан тэрилтэ салайааччыларын кытта билсиһиннэртээн көрсүһүннэртиэм. Оскуола барыппыт бүгүн оскуолабыт директора төрөөбүт күнэ. Тону бэйэм оскуолаҕа 2-3 оттон 2-10 сылга дылы биология, химия учууталын үлэлээбитим. Таким күүстээх халайааччы. А теперь поздравляет вас четвертый класс. Уважаемая Валентина Александровна, поздравляем вас с днем рождения. Желаем вам вдохновения, крепкого здоровья, прекрасных солнечных дней. Ростислав Иннокентьевич тоже рвется со своими поздравлениями. Он человек деловой, у него мало времени. Давайте предоставим ему слово. Үтүө күнүнэн күндүгүрүнээччилэр, Бастоллаах Валентина Александровна, Толлар, Валентина Александровна, эйигин бу аанньал бүтүнэн дипписинигэр аатталыыбын. Бу нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан эйиэхэ доруобуйаны, бу бу элбэх оҕолоруҥ эйиэхэ мэлдьи үөрүүнү, ситиһиини аҕалан дьоллуу сыттыннар. Бары кэрэни баҕаран туран бу дьэлбэ эмиккин турарбар. Бу оскуолаҕа директорынан үлэлээбитим уже туттан тахха буолла. Вот үлэбин өбүлүүбүн. Оннотон ити туохха линейка көрбүт курдук билбэтим отон туох иһин итинник улахан бочуоттаахпын чиэстээхпин билбэппин гынан баран мин тоҕо бу маннык миэхэ успех кэлбитий диэммин бэйэм бэйэбэр вопрос туруордахпынан то диэтэххитинэ мин оҕолору наһаа өбүлүүбүн онно үлэлиир идэбин сөбүлүүбүн бу оскуоланы сөбүлүүбүн туох баар дууһабын барытын биэрэн туран үлэлиибин потому что манна барыта миэхэ родной нууччалыйдахха халыйдахха туох диэн буолар вот оннук оскуолабытыгар билигин 69 оҕо үөрэнэр вот уонна 2004 сыллаахха киирбиппит бу оскуолаҕа үөрэнэ вот уонна оттон оскуола сүрүн направлениета диэн эстетическай иитии эстетическай уонна оттон оҕо доруобай буоларын курдук бу биһиэхэ элбэх үлэ ыытыллар. Вот спорт өттүнэн элбэх үлэни ыытабыт. Оҕо доруобуйатын туһугар мероприятиегын үрдээх элбэх. Уонна оскуола иһигэр икки музей баар. Биир музейбыт Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар уонна уопсайынан бу нэһилиэкпит олохтоохторугар аналлаах историко-краеведческий музей уонна музей спортивной и культурной славы диэн. Онон, конечно, улаханнык киэҥ туттабыт. Билигин үһүс музейбытын оҥоруохпутун баҕарабыт гынан баран биһиэх помещениебыт отой кыаллыбат. Вот үөрэнэрбитигэр игинэрэ эһэптээх, потому что оскуола тутуллуутун кэмигэр элбэх рекреация уһуллан хаалбыта. Оччотооҕу били үп тиийбэтигин буолан, угунан баран буолла бу то биһиэхэ сөптөөх 69 оҕоҕо художественнай галереялаахпыт вот оҕолор талааннаах баҕайы оҕо наһаа элбэх уонна ити уопсайынан туох диэн бу нэһилиэккэ уонна туохха оскуолаҕа биһиги үөрэтэр оскуолабытыгар туох да сүрдээх элбэх талааннаах оҕолор бааллар онон биһиги улаханнык киэҥ туттабыт. Музейга буоллаҕынан культурнай и спортивной слава диэн этэр буоллахха культура өттүгэр элбэх ситиһиилээх оҕолор хаартыскалара, үлэлэрэ бааллар уонна буоллаҕынан спортивная слава диэн спорт өттүгэр биһиги нэһилиэкпит улуус иһигэр отон бастыҥнара диэн киһиргээбэккэ этиэхпин сөп. Бу музейбытыгар туох баар грамоталарбытын, кубоктарбытын уурабыт, хранигынабыт диэн этиэххэ наада. Сыл ахсын биһиги улуустааҕы спартакиада трудовых коллективов и поселений диэн күрэххэ кыттааччыбыт, ситиһиилээхтик кыттабыт уонна женскай спартакиадаларга кыттарбыт. Арпа чинчэ диэн тоҕо ааттаммытый да? Тоҥус киһитэ диэбиттэрэ. Олор сылдьыбытыгын отоно биир улахан эмиэ туох киһи буолуо биллиилээх эмиэ туора гыммыт улахан оҥорбут киһи буол. Ол иһин кини аатын биэрдилэрин убаастааннар. Итиибиттин буоллаанан туох баар. Бу республика Спартакиадаҕа кытынныбыт Кубок Якутии уонна первенство среди школьников по биатлону кытынныбыт. Онно биир уол биатлоҥҥа бастакы буолла. Уонна улахан кыргыттар ити чопчу буолбут Кубок Якутия икки кыра уол оҕо бастаата, уоллаах кыз бастаатылар. Уонна биир кыыһым иккис миэстэ буолла. Ити уолум балай биатлоҥҥа бастаабыт уолум төрдүс буолбута. Финишка кыттара. Онтон спартакиада киирэн кыттыбыппыт. Зимняя спартакиада Якутии. Онно эмиэ үчүгэй кыттан, ол биһиттэн ол улахаттарга ким Раяны курдук кыттыбыта, кини алтыс миэстэ буолбута. Ол кэнниттэн хааламмыт кини барбыттарын кэннэ бу оҕолорго күрэхтэһиигэ үчүгэйдик кытынныбыт онно ким Индия валита иккис буолла бу уол буоллаҕына биатлоҥҥа ким Алеша биатлоҥҥа иккис миэстэ буолбута онон быйыл итиилэрбитин былыҥҥытаар ордук дии саныыбын. Бу дьиэҕэ Егор Иванович Мыреев олорон оҕо эдэр сылдьан олорбут. Бу биһи киэҥ туттар киһибит. Кини снайпер, герой, хомойуох иһин сэрии толоонуттан төннүбэтэҕэ. Бу кини аатынан Егор Мыреев диэн уулуссалаахпыт уонна ити оскуолабыт кини аатын сүгэ сылдьар. Амбулатория амбулатория клиники медсестра үлэлээн олорор. Земский докторынан программанан былырыын эдэр быраас кыыс кэлэн үлэлии сылдьар. Онон билиҥҥи бириэмэтин отпуска дойдутугар барбыта. Ол амбулаториябыт китиҥчэ 14 сылга үлэ киирбитэ. ФАП туу программатынан тутуллубута. Здорово. Антонина Сергеевна, Регина Михайловна, Елена медсестралара. Неделяҕа биирдэ среда анализ ылан киллэрэбит мантан. Бырааспыт баар буоллаанча ылабыт. Билин пока быраас пока ыла иликпит. Диспансеризация оҥоробут ол анализтар ыла. Билин вакцинация бара турар. Клещевой энцефалит бүгүн биэс киһи буолла. Так оҕолорго туох бара турар вакцинация мантуулуулар. 397 киева нэһилиэнньэ, уопсай нэһилиэнньэ. Онтон оскуола оҕото 69, детсад оҕото 32 оҕолоохпут. 394 киирэн манна баар Отой практически баар Отой холобура куоракка киирэ тахха дьоннор ахпаккытта. Прививка оҥорор отой фактически баар дьон. Бес жүзден кыра буолар автоматическай амбулатория буолуохтаах. Оны билин холобура 390 хеттенин данные биир олорор гут бияҕа тиэрди куһаҕан. Бу манна факт гына Учан биир ол Фельдшер олорор буолаата. Бу ийэбэр эбиэтти кэллибит. Бу дьиэҕэ биэс саастаахпар көһөн кэлбиппит. Бу иккитигинчэ уон сылга дылы бу дьиэҕэ олорбутум. Бэйэм туга кэргэним детсадка үлэлиир буолан хассырдаҥ семинар түбэстэҕинэ дьиэбэр эбиэт билимэ суох буолан бу ийэлээх буолан кэлэн күн өрүү эбиэттиибин. Оҕолор эмиэ кэлэллэр. Оҕолорум эмиэ эбиэттииллэр. Уонна бу ийэбин кытта ийэбэр кэлэммин атаахтыы түһэбин диye диэххэ оҕо буолан Оҕо буолан төһө уһуннук сылдьан оҕо гынабын буолар буо. Ону маннык тиэханыыбын мин. Мин били барааллахпына миигин хаамай оҕом диэн туохтун. Мин оҕобун боруоста хөпүлүүбүн онно таптыыр. Оҕом төрөөбүтүгэр уол оҕо төрөөтө диэбиттэр. Хибилиин да хараас үөрэн бар. Боруоста от души үөрбүт. Онно оннук билиин туохтан да үөрэлик. Хаһыс оҕоҕун Иккис. Бастакы кыыс онтон. О, биһиэхэ буол үс үс кыыстаах этэ. Онно уол оҕом суох дии дии Наһаа хайыр, ол били манна киирэ. Оҕурун уоммут. Онно 75 сыллаахха киирбиппит онно. Эт онно таах холбоон абайбалаабыппыт. Оны ийэм ыалдьан олорор этэ. Куттаҕынан. Ол мин хабайбалаабытын кэнтэ күһүнү диэхтээбит. Ол кэнниттэн мин ыарахан хааттым онтон тоҕо бэйэм хыыстараммын ыалдьан уолум перерывайтаабыттар алтыта. Онтон кыыспын икки сыл буолан оҕоломмут. Бээ ханна үлэлиигиний? Бэйэм буола уоннаах сыл гастрак үлэлээбит. Онтон гастрак истибитин кэннэ оруоҥҥа ити били тоҕуһуон туох ылар буоллахтар тоҕуһуон биэсиҥ. Онно биэс сүөһүлээх этибит. Ол биэс сүөһүбүтүн итин үүтүн атыылаан, тоборуоктаан куоракка Ленинскэйгэ онон ити ибин иитэн, ону рынокка атыылаан ити оҕолорбутун үөрэппиппит. Онтон кыыһым буолла тугу бүтэрбитэ нуучча тылын. Онно сылдьан это оҕоломмута бүтэһик кууруска кыһыл оҕолоох кыһыл дипломнаах бүтэрэн кэлбит. Ол оҕобутун бу үс ыйыттан бэрийбиппит. Онно эһэбит баар этэ. Онтон эһэбит оҕобут биирэ буоларыгар дэҥнэммитэ. Онтон ол оҕобун дьэ олох олоох буолан онтугунан арай диэн уонна бу оҕобун үөрэтиэхтээхпин диэммин билиин даҕаны тыналыы дьыл оҕом буолаҕына Благовещенскайга бырааһы бүтэрэр быйыл алтыс курс. Онтон онон үлэлиэм дии санаабытым, онтон били аспирантура бардаҕына эмиэ үлэлиэм үлэлиэм. Атаак үлэлиирбиттэн иһин ото иһин дьээбэппин. Ото иһин ыарахан, конечно. Онон баран мин оҕолорго наар этэбин. Оҕолор мин буоллаҕынан бүөм тухары бэйэм баҕарбыппынан бүгүн маннык гыныам диэн тугу да оҥоро иликпин диибин. Мин наада диэнин айдьам. Барыта наада. Ол били ийэм эрдэ өлбүтэ. Онно наада диэми манна кэлбит. Онно икки балтым биирим уону бүтэрбитэ, биирим ахсыс күөннэр этэ. Ону эдьиийим убайым бэйэтэ туһунан ыаллар этэ. Ону олох мин аҕабар кэлэммин дьиэ хаһаайыстыбаҕа киирэ хаалбытым. Хаһаайыстыбаҕа киирэммин дьэ ынах аҕабыта үс ынахтаах этибит. Ону ол оҕолору маамам ол эппитэ араайан түргэнник үөрэнэн бүтэриэхпин наада уонна оҕолоргун үөрэт диэбит. Онтон ол оҕолорум буола биирэ тыа хаһаайыстыбатын ветеринар эбит өлбүтэ балтым. Ону ветеринар дии манна эмиэ кэлэн олорбут томпоҕой өлөөбүтэ. Онтон үөрэнэ сылдьан оҕоломмута ону үс ыйыттан икки аҥаар ааһыар дылы көрбүтүм. Расписалап. Оҕотун эм эҕиддьибит оҕону эмнэрэммит эҥиннээммит. Онтон барар миин мааман икки маамалаахпын, икки паапалаахпын дии. Томпоон кыһын илдьэллэр. Онно хайын кэлэ. Бэтинчээх хаһан даҕаны кыһын буолбат. Эйиэхэ бу тоҕо наар кыһыный диир эбит томпоомордо. Маайы буола даҕалаллар. Уонна күһүн августка илдьэллэр этэ. Онтон биир балтым буола бастаан биэссэри бүтэрбитэ. Ол оҕону илдьэ кэлбитэ, көмөлөөн көрбүппүт. Кини биэссэрдээбитэ уонна ол оҕобутун көрөбүт. Онтон туохха киирбитэ. БГП-га заочно. Онтон очнайга киирбитэ хойут. Уонна билигин ол университекка преподаватель туох эмэ дассыан да туох эрэ көмүскэ көмүскээбитэ. Дьонун ол ийэм эппитин толорон үөрэтэлээбитим ол оҕолор. Үөрэтэлээн дьиэлэнэллэрэ көмөлөһөн игин диэбит. Бу музыкальная оскуола уруккута интернат эти бу орто оскуолатыгар Наахараттан, Чамчаттан, онон Мотуораттан оскуола үүрнэ кэлэллэр этэ. Ону суон биирис кылаа бүтэрэ. Ону кинилэр бу интернатка олороллор этэ. Билигин ол интернат музыкальная школа буолан турар. Елизавета Спартаковна Иванова искусствотын оскуолатын директора. Биһи бу оҕолорбутугар баланнанаар били кэпсэтэбит, беседа курдук диэн этэбит холобура биһи бу олоххо килиэбэрэһии кэлбэтэхпит олох талбаталаамытын таарыйан олох бу олоххо дьоллоох туһалаах дьон буолуохтаахпыт диэн именно ол иһин бу талааммытын арыйыахтаахпыт диэн. Оннук диэн ити төрөппүттэрэ да кытта үлэлиигин, потому что төрөппүт эмиэ туох оҕус, онон били бары өттүттэн кыттан бу оҕо талаанын ото хас өттүттэн гынан таһаарар буоллахпыт. экзамен бөҕөтө, госэкзамен диэн аны 5-6 уон аҕыс сыл үөрэнэллэр, свидетельство ылаллар, ол иһин сүрдээх били этэргэ серьезный да диэххэ. Бу инниктиэн туран, көрүҥ бу туохпут ситиһиибит элбэх. Онон баллаанан бу тыа оскуолатын тыа оҕолоро хин биир олохайдыахтаахтар дии. Бу хас биирдии объектарбыт музыкальная школа, детский сад, клубпут, библиотека, бэйэтэ туспа котельнайдаахтар, маһын оттуллар. Ол хас биирдии котельнайга үстүү кочегардардаахтар, сторож кочегардар диэн. Ол газпыт киирдэҕинэ туга куһаҕана диэн бу 12 киһибит үлэтэ суох хаалаллар. Үчүгэй куһаҕаннаах. Туох барыта үчүгэй куһаҕаннаах. Ону туох куһаҕан барыта үчүгэйдээх, оттон биһиги барытын үчүгэй өрүттүн көрөммүт тэннибитикки баран иһэп. Үс группалар. Средняя, старшая уонна подготовка диэн. Үс араас группалар. Быйыл март ыйтан ити икки группаҕа, үс группалаах этибит. Билигин икки группа буоламмыт буолан перестановкаланаммыт хайааммыт ойуун үстүү группа нараатах группаҕа биирдэриттэн түөртэригэр быһыдьаллар. Олох кыракый оҕолор. Хас оҕолооххутуй барыта? Уопсайа 32 оҕолоох. Школа сад уже үһүс сыл. Үһүс сыл үлэлиибит. Туохпут барыта оскуолаҕа, пунктарбыт тиэбии манна воспитателлар, уонна старший воспитатель. Хаалан олоробут. Коллектив барыта сүүрбэтүөт киһилээхпит. Уопсайа элбэхпит. Оттон икки группа да буоллар оттон музыкальный работниктаахпыт, физкультурниктаахпыт, психологтаахпыт, доп образованиелаахпыт. Онон мин баайдык олоробут диэхпит барыта сахалыы барар. Но быйыл оҕо наһаа уларыйбыт диэн. Уруккут наһаа нууччалыы кэпсэтэллэрэ элбээбит. Наһаа ыарахан, конечно, оҕолорго баара. Сорох оҕолорбут нууччалыы олох хаҥарар буолан хаалбыттар, саха оҕолорбут сахалыы да өйдөөбөт курдуктар. Ончу мин санаабар ити наһаа туох хайаата быһыылаах дии. Гаджет, телефон. Наһаа телефон олороттаан нууччалыы буолла дьоннолор. Онно холобур сахалыы нууччалыы хаҥарбаккалар английскайдыы намного үчүгэй хаҥараллар диэбит курдук буолан тахсар. Сахабыт олох тута сатыыбыт. Сахалыы сарсыарда кэлэн сахалыы саҥараллар, үтүө күнүнэн, диэн дьэ махтал диэн тыллары туттабыт, ийэ, аҕа диэн утуйары даһатыбыт. Токолбоһон бараммыт Валентина Александровна хайаан благоустройствотын оҥотторбуттар. Быйыл быйыл олох икки сылыгар благоустройствонан олоробут. Нянька билэһиккэ ыарахан буолбатын урут биэрэннэн таһалларда буоллаа дии барытын. Билигин үчүгэй уубут барыта кэлэр. Крантан. Такие марта техника идде барар. Коллааман коллаам На улус хастарбыт. Күнү тууга. Ол ол алдьаппыт киттиэн этэтти. Отте хитенде. Это кооператив бар. Фермаға, ол ферма от диэллэргэ. Ол бу идиэрээһин булбутун буксуйан көттөрүдэ. Ол алдьаппыттар. Вот бу клубпут 1970 ла тутуу. Хаарба хоҕус. Ирбээбит, ирмиэбит күүс ППМИ-га кыттаммыт иримиэннээбиппит. Потом быйыл хата үөрүүтэ диэн саҥа дом культуры тутуута хааланар, оройуон биоһон миллион көрөн тутуута хааланар. Олорон. директора Несториева Дарья Никитична саҥа үлэлээн эрэр. Репетиция буола турар да? Зарядкалыы ыыталлар. Биһиги кулууппут холбоһугун иһинэн 17 холбоһук үлэлиир. Бу бүгүн буоллаҕына Далбар Хотуннар түмсүүтэ нэдиэлэ аайы манна биһиэхэ кэлэннэр үстэ зарядка оҥороллор сөп. Ону таһынан күннэтэ иистэнэллэр. Икки нэдиэлэ анараа өттүгэр уон сыллаах дьоро киэһэлэрин бэлиэтээбиппит. Манна кинилэр бэт нарыҥҥа намчыга тардыһар үҥкүүлэрин, кэрэҕэ угуйар ырыаларын, бэйэлэрэ тикпит таҥастарын көрдөрбүттэрэ. Быйылгы 2024 сыллааҕы ситиһиилэрбит 2023 сыл түмүгүнэн Ленскэй оройуонугар бастыҥ культурнай сынньанар киин аатын сүкпүппүт сөп. Үрдээх куоларын Хаҥалас оройуонугар бараннар бастыҥ эксцентрика уонна Майаҕа бараннар Элекис-Мелекис номинация кыайыылаахтара буолбуттара. Дэгэрэҥ ансаамбылбыт ааспыт нэдиэлэ баран тоҕус оһуордаах түһүлгэҕэ республикаҕа кыттан түөрт иһигэр киирэн тыл сүмэтэ түһүлгэҕэ анал аат кыайыылааҕа буолла. Хас дьиэ аайы биир Wi-Fi интернет бар. Ол гынан баран бу сибээспит Билайн сибээһэ мөлтөх оҕус, интернетэ суох. Онон били кэлбитин дьоннору интернеттик кыайан холбоммокколор уустуктардаах. Онно кэпсэтиигиттэн көрүккүтүттэн бу холбуохпут холбуохпут диэбиттэрэ даҕаны туохтааны да үлэ бара илик. Атын оператордары кытта кэпсэтиигиттэн көрүкпүт МТС, Мегафон баар киирэр киирэр диэн. Оттон Мегафон киллэриэх курдук буолбута, гынан баран бу дьон ахсаана аҕыйах кыра окупайдаабат, нерентабельно диэннэр. Түлпүөн эрийээр, бу түлпүөн эрийээр диэн тооннук. Бэйэбит эмиэ Астаах киһиний да бу? Иккитин туолбут. Эһэтин хайыһан олоруста да? Бас ойнуура массыына. Аҕата, эһэтэ, хос эһэтэ барта хуппар хуппардар, хуппар буолук. Бу кооперативпытын 2009 сыллаахха төрүттээбиппит. Бу 2019 сыллаахха сельхоз программатыгар киирэн сүүсүүрбэ ыныр ынахха ыныр ынахта киирэр ферма комплекс животноводческий комплекс тутуллубута. Уонна Халаайы бу программаларга киирсэн кормопроизводство программата үлэлээбитэ биһирэбиллээх. Кооперативпыт эбиэс олордон кормопроизводство программатыгар киирэн 300 тонналаах икки киилэ дьааматын оҥорбуттара. Онон бу отой сүөһүгэ кыстык-кыстык туоруурга игин отой тирэх буолбута. Ынахтар бу сиилэ сиэтилэр даҕаны үүттэригин отой үрдүүр. Уонна бу хааскы бириэмэҕэ ылгыларбытыгар эмэһиилэ биэрэбит витаминизация барылларын курдук. Курткаллын да? Курткаллын. Хаппык видим. Бу үлэм чааһым кэнниттэн сылгылар бар. Барабын. Маннык кыһын нэдиэлэ биирдэ сылдьабын. Онтон хаагыры нэдиэлэ иккитэ билигин күн өрүү баран оттон сылгыларбын көрө туруом. Онтон ман таһаас уу барарын кэлэрин хаҕана биир эмит киһи наймылаһан илдьэн олордобун. Сылгыларым билигин Артык диэн сиргэ тураллар. Бу дэриэбинэттэн балтараа көстөөх сир. 14 километр буолар. Бу Артык диэн сиргэ кэллибит. Уруккута манна эмиэ дэриэбинэ учаастак. Уопсайынан бу биһиктини Нүүйэ эбэ биэригин устун хетте колхоз турбутун холбоон битинчэни төрүттээбиттэр. Бу Артык диэн сиргэ дьэ хаас аайы сылдьыларбын аҕала тутабын. Манна бу кэнник хойку адылы Дмитрий диэн оонньуулурбута диэп кини кинини кытта дьэ манна элбэхтик эргээн уруккуну былыргыны дьэ кэпсиир этэ. Хомойуох иһин оҕонньор буолаахтаабыта табаарыһым. Билигин уолаба балыктыыр хаас кэлэн кыһын капкаанныыр Виталий Бу сылгыларга сен биир ханнык баара киһиэхэ да буоллун, сүөгэ да буоллун ааскы бириэмэ битэмиин наада. Ол иһин бу сиилэс тиийэн эбии аска окко эбии аскынан биэрэбин. Урут эбиэс бурдугун биэрэрдим. Ону эбиэс бурдугун былдьаһаннар бэйэ-бэйэлэрин кытта кырыктаах баарык тэбиэлэһэллэр. Кулунчук баар буолан түҥнэри көтөннөр, түҥнэри көтөллөр, көҥөһөннө ытыраллар. Ол иһин эбиэс бурдук эбиэс эбиэс тэппэт буолбутум. Бу киилэ биэрэ. Туохтан дьэрбэттэн Сидоров Пашка диэн киһиттэн атастаһан ылбытым. Ол иһин аата ол урукку хаһаайынын фамилиятынан Сидор диэн. Бу хим биир холобура бу хаан бэйэ-бэйэлэрин кытта урууласпатыннар диэн бу чугастааҥы дэриэбинэлэртэн игин атыыры уларта сатыыбыт. Холобура хим биир бэйэ уруулаһан уруурҕаһан киирэн бардахтарына оҕолор игин мөлтөөн бараллар. Төрүөхтэрэ игин кытчаан барар. Ол иһин ити чугастааҥы дэриэбинэлэриттэн төһө кыалларынан атыыра ылабыт. Иннэ өссө биир эдэр эмэ атыыр баар Рим диэн. Хаһаайката Римма диэн чүөчэтэ Мурияттан. Ол иһин ол атыыр эмэ Рим диэн ааттаах. Оттон кэнникиннэн кыах баар буоллаҕына атын улуустартан аҕалбыт киһи диэн баҕа санаалаахпыт атыырдары. Бу буккуспут породалар буолаллар. Урут Хопхоос күүскэ үлэлээн турар бириэмэтигэр Владимир Скачероловтар игин аҕалталыы сылдьыбыттара. Олор игин хааннара быһылгыларга баар. Дьокуускайтан кэлбитим. Онон маате дойду бар кэлэммин да бу. Кыһын Бултуур баркаларынан олоробун. Хаас, хаас манна хааһыыбыт. Онтон хайын кэлэ бара сылдьабыт. Оттон кыһын эмиэ маннык туохтуубут ээ. Балык төһө баарый? Ото бу хаҥа кэлэн туохтаан эрэбит. Доо, быйыл Ол да балыга баар буоллаҕына. Арыдды уһуох буолаалар. Үлэ кэнниттэн дьэ бу хаамай сөбүлүүр чааһым ынньалаҥ. О. Тибиэ халгыҥҥа күн дьыл уһаан Иһээспит. Ордук иирэххэ дьигинэн тугунар. Баар эмиэ. Баппат. Бу курдук Ибиэ алгыҥ сылдьан аас кэлбитэ күн уһаабытыгар бу бэйэҥ туппут ибиэ балыккын аарылаан һиир-хаха үчүгэй уоппа утуйа иһиргэ. Дьиэбитин туттан хаалааппыт түөрт сыл буолла уонна былырыын киирбиппит хаҥа дьылга. Бу дьиэбит 912 квадрата. Бу үөһэтээспит, бу уолбут хоһо, уолбут студент. Новосибирскайга үһүс курска үөрэнэ сылдьар, инженер-дорожник. Кини тэҥҥэ үөрэнэ сылдьар. Бу наҕараадалара хайыһардьыт бэйэтэ хайыһарынан эн дьарыктанар, легкая атлетиканан дьарыктанар этэ. Билигин даҕаны онтун бырахпата. Бу чаппараахтары дьүөгэм бэлэхтээбитэ миэхэ тигэн анаан бу хоспут буоллаҕынан хахалыы колориттаах уонна хитэри мебель эйин кэлэлик Новосибирскай гаһакаастааппыт даҕаны хуол хабыллаалан мебель бүтүтэрэ кэлэлик. Дьиэбин бэйэм краскалаабытым, бу краскабын, лаахпын барытын Новосибирскай таҕалбытым. Муостабын буоллаҕынан тугунан хоппутум паркетный лак диэн матовый диэн дьэ консультаннар онон хоттоххунан үчүгэй буолуо диэбиттэрэ илиһин оннук лааҕы бробаҕа аҕалбытым уонна бэйэм сөбүлээбитим уонна онон хоппутум. Биһи баар хуох кыыспыт хоһо Кини буоллаҕына сырдык, кыыс хоһо сырдык буоллун диэн икки түннүктээх. Уонна кыыспыт буоллаҕынан спордунан дьарыктанар, бэйэтэ даҕаны наһаа активистка оҕобут. Кини бүгүн 18 сааһын туолла, төрөөбүт күнэ. Дьиэбитин хайыы туттан хаҕалаабыппыт кэннэ буоллаҕынан куоракка көрбүтүм. Үчүгэй балбуору уонна ким оҥорбута диэн таласпытым, онто ол киһини булбутум уонна олбуор ылбытым. Олор олбуорум биир ылы быаһыппыта, онтон ити туруорбуттара, онтон ити дальше били күрүөтүм буоллаҕына бэйэбит ууспут оҥорбута. Ити кирилиэспитин туоҕун эмиэ кини оҥорбута. Уонна хэбэк кииһитэ оҥорор, кованнайынан эмиэ Разумей харьер ылаҕын ылбытым иннэ эмиэ аллара бааллар. Александр Савич Иванов диэн биһи бэтинчэлэр тимир уус диэххэ киһилээхпит. Ол киһибит буоллаҕынан уһанар уонна ити биһиэхэ олбуор бутун киниэхэ кассаны оҥотторобут. Я тоже такой хочу